Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Шулдыр тулыс нуналэн, эшъёс! Умоесь шуисько ваньдылы, кин али ми борды итӥськиз Светӥ дорын куноын телеадӟытонамы. Кузяськиськом нош ик ми, куинь Светӥос: Светлана Кибардина, Пикулева но мон, Светлана Белых. Нош ик тодматомы тӥледыз милям тунсыко куноосынымы, вераськонъёсмес пӧлыстомы адӟытонъёсынымы но чебер кырӟанъёсын. 23-тӥ тулыспалэ вань кышномуртъёс сюлмысьтызы ӟечкылазы воргоронъёсты, нош табере соослы 8 мартэз чидатэк витёно луоз ӟечкылъёс дасяно но кузьымъёс. Нош ми тани та кык праздникъёсты огазеяса куинетӥ арзэ ини ортчытӥськомы «Адӟем карымон адями» нимо ужрадмес. Отын сӥлы кариськомы тужгес дано но ено нылкышноосмес но воргоронъёсмес. Калык пӧлын юалляськонъёсъя, 2017-тӥ ар понна ӟеч лэсьтэм ужъёссы понна вормем 10 устоосыз сярысь тодомы туннэ адӟытонысьтымы. Куинетӥ ползэ ортчиз «Адӟем карымон» юалляськон. Куинетӥ ползэ солы йылпумъянъёс лэсьтэмын. 12 адями вормисе потэмын. Со пӧртэм удысъёсын адӟем карымон адямиос. Надежда Лекомцева, Эгра ёросысь Годекшурысь ужбергатӥсь. Надежда Георгиевна, учке, тани тӥ понна кӧня калык дур басьтэм. Кин юрттэмъёссэс бичалям, кинэ ке но, нимзэ кинлэсь ке но адӟиськоды-а, тодмаськоды-а? Ма, ваньмыз милям ужасьёсмы. Ваньмызлэн, ваньмыз милям ужасьёсмылэн. Озьыен, дунъяло тӥледыз, тӥлесьтыд уждэс. Ну, наверно, малпасько, а мар-а, тань ваньмыз милям ужасьёсмы. Тужгес но трос тӥледлы кин юрттэмъёс люкамын. Мар тӥледлы сётэ тӥни та данъет? Ну, конечно, туж шумпотӥсько, ужасьёсмы монэ ярато, уважать каро шуыса. Со, конечно, туж приятно, туж шумпотӥсько, озьы выбрать каризы шуыса. Туж, туж тау ваньмызлы, монэ ярато шуыса. Но мон соосты асьсэдыз но яратӥсько, ужасьёсмес, ужасьёсмы милям туж умоесь. Тӥляд валтӥсь ужды, шуом, тӥ 10 ар ӵоже быгатӥды бырись гуртысь нырысь выльысь ик султытыны пыд йылаз, шуыны, улӟытыны, о ведь. Шуг-а вал та 10 аръёс? Ну, конечно, первой аръёсыз туж шуг вал, секыт вал, когда азьлон мужикеным кык кузя гинэ ми ужакумы, секыт вал. Нош бӧрысь пиналъёс ми борды кариськизы, пиналъёс люкаськизы бордамы. Али уже, конечно, гораздо капчи, пиналъёсын ӵош ужаськомы. Быдэс семьяен, милям семейный бизнес, соин ик со нимаське. Али капчи, туж капчи ужаны ни. Надежда Лекомцевалы ужез бадӟым шумпотон вае ке, Сьӧлта ёросысь «Звезда» возёслэн тӧроез Владимир Блинов тросгес сюлмаське. Владимир Николаевич, тӥляд тӥни таӵе кубокъёсты, данъетъёсты туж трос ини дыр но. Таиз кыӵе ке но нимысьтыз саклык дыр, о-а? Наверно, кубок со самый, наверно, первый таӵе подарок ӧз вуылы на, мукетъёсыз, может, и вань, но кубок первый раз. Туж шумпотӥсько, это самое, голосовать карисьёслы, кин это, жалялэ, это, кызьы шуоды, голоссэ, мар-а шуоды, вот это, кин, бадӟым тау соослы, бадӟым, бадӟым тау. Владимир Николаевич, туннэ удысады, ужады, мар понна шумпотӥськоды? Ну, уж понна тани 15 ар ужасько ини мон, это самое, ми кызьы ке но будӥм вал по восходящей. Ну, туэ но ми ӧжыт ке но тросгес йӧлны кутскиськом. Но самый больной вопрос: туннэ йӧлмы некинлы ӧвӧл кулэ. Дуныз, синыз. Совсем пессимизма не должно, шуо, да, ведь это всё равно оптимизм. Сьӧлоын всегда тазьы по восходящей. В дальнейшем, мон думаю, что всё равно нормально, но умусе на колени, а дальше мыном продвигаться. Нош Геннадий Бекманов котьку но прибантике но нылкышноос котырын. Со ачиз шуэ, ужъёс умой мыно, юбилейме пусйи, ваньмыз тупаз. Ачим но валаса ай гуртын, кыӵе мон ужась адями шуыса. И сое, видимо, адӟо. Вот, дунъяло, шуод-а, мар-а. Вот. И табере сое чидано ук ай. Чидам сяна ӧвӧл, азьланьтоно. Соин ик мон али туж бадӟым праздник вуэ, 8-тӥ март, шуом, ой. И мон тазьы верай, татын но верай, и калыкъёслы но верасько: кышномуртъёс ӧй луысал ке, мон таӵе данэ ӧй потысал. Тӥледлы кышномуртъёс тросгес куара сётӥллям-а? Кышномуртъёс тросгес куара сётӥзы, ачим но соосты яратӥсько. И ваньмыз со люкаськыса, ог-огмес яратыса, таӵе улон калэ вуоно лась. Мон ӟечкыласько ваньзэс, кин куаразэ сётӥз мон понна, вот. Ну, шуко, азьланяз уката но тыршом, кызьы шуо. Культура но искусство удысын озьы ик нырысетӥ интые потӥз Удмуртиысь калык крезьгурчи Пантелей Кузнецов. Жаляса верано, шулдыръяськонэ ачиз вуыны ӧз быгаты. С одной стороны, немножко неожиданно для нас было, потому что папа уже не работает, ему 80 лет. А с другой стороны, мне очень приятно, что люди, которые проголосовали за него, они его ценят и помнят. И это очень важно для нас и для наших детей, потому что это всё-таки наше корни. Наука, дышетон, тазалыкез утён удысысь адӟем карымон воргорон луиз Александр Шкляев. Но куинь устоосыз пӧлы шедиз Пичи Пурга ёросысь Выль Монья гуртысь Юрий Николаев но. Со та люкаськемъёс пӧлысь тужгес но егитэз. Туж-а кӧтыд ӟош луиз конвертысь тынэсьтыд нимдэ ӧз лыдӟе но? Вот не знаю, мон сыӵе ӧвӧл на, шуом али, пиналгес ай, егит ай. Адямиос уже сомында ортчизы, сыӵе опыт, соос ваньзэ адӟытӥзы ни, ваньзэ лэсьтӥзы ни, а мынам ваньмыз азьланяз. Соин мон особо ӧй но куатаськы, кӧты ӝож ӧвӧл. Малпасько, азьланяз быгато, пӧрмоз и вылэгес но ӝутскыны быгато соослэсь. Наука удысысь адӟем карымон луизы озьы ик кык нылкышноос. Глазовысь Короленко нимо пединститутысь кылосбур тодосъя кандидат Ольга Никифорова но Удмурт кун университетысь кылосбур тодосъя доктор Наталья Кондратьева. Соослы ог мында куараос вуизы. Мон тодӥсько, мыным вазиськизы пӧртэм асьме финн-угор регионъёсмы, нырысь ик Марий Элысь студентъёсмы, кудъёсыз ми доры дышетско, соос бадӟым команда люказы. Со сяна Финляндиысь но Эстониысь азьвыл дышетскисьёсмы но милям институтмылэн куноосмылы. И мон шуысал, зэмзэ но та вормон со милям институтмылэсь ужзэ сӥлы карон. Туннэ мылокыдо шулдыръяське Эгра ёросысь Левой Кушъя гуртысь Капитолина Чиркова. Нош азьвыл котьку бадӟым сумкаосын ветлылӥз. Концертэ котомкаен, эмъяськонние сумкаен. Озьы со калыко интыосын книга люкылӥз. Капитолина Архиповна, нош зэм-а тӥ гуртын библиотекаын ужакуды коркась корка ветлӥды, калык мед лыдӟиськоз шуыса, книга люкылыса? Озьы. Мон 38 ар ӵоже ужай, но библиотекае ведь азьвыл но ичи ветло вал, али но. Азьвыл телевизоръёс ӧй вал, лыктӥзы. И ветлоно луэ вал коркась корка, выдача кулэ, посещаемость кулэ. Кызьы малпаськоды, мар понна тӥледлы таӵе дан сётӥзы, адӟем карымон адями? О, ма понна, мон малы ке но калыкез туж гажасько, монэ но гажало. Ваньмыз кыӵе ке мынам одӥг адямиен но куаретэме ӧвӧл, одӥг адямиен но данлашеме ӧвӧл. Всё, ваньмыз ӟыгырскиськом огазьын. Нош таиз вормись сярысь тазьы шуыны луоз. Со вал «Шунды» огазеяськонлэн азьветлӥсез, нош али «Удмурт Кенеш» ассоциацилэн тӧроез, Кун Кенешысь ӧриен кивалтӥсь Татьяна Ишматова. Тӧр шоре Татьяна Ишматова ӧтиз пӧртэм вакытэ дышетӥсьёссэ, ӵош ужан эшъёссэ, соос ваньзы адӟем карымон адямиос, удмуртлыкмес азьланьтӥсьёс. Та вормон кивалтон удысын, шуиськом ведь, политика удысын. Асьмеос валаськом, удмуртъёс кулэ трос лэсьтыны, со понна вормонъёсмы мед луозы шуыса. Огинын номыре лэсьтыны уг лу. Лэсьтӥське ваньмыз командаен, ваньмы ӵош кариськыса. Ӟечкыласьком вормисьёсты, азьланяз но тазьы ик валче, ӵош мед кылдоз асьмелы бырйыны адӟем карымон адямиосты. Тужгес усто атай улэ озьы ик Удмуртиын. «Арлэн атаез» Россия конкурсын «Лучший папа, общественный деятель» номинациын 50 муртэ азьпалтыса вормисе потӥз Сарапулысь Сергей Козлов. Со кивалтэ карысь инвалидъёслэн огазеяськонэнызы. Глазов ёросысь Александр Леонтьев но котыр ласянь синмаськымон атай, адӟем карымон адями, мерлыко ужрадъёсы пыриськись воргорон. Туж тодмо кырӟась Глазов ёросын гинэ ӧвӧл, шаерамы но. Но Донды дорысь Идна батыр, зэмос батыр. Нырысетӥ «Элькуновидение» вожвылъяськонын 2012-тӥ аре куинетӥ инты басьтӥз Глазов ёросысь Александр Леонтьев. Соку ик сое нимазы уйпал кизилиен. Ӝуась синъёсыныз, задор мылкыдэныз быдэс залэз бугыртӥз. Вордӥськиз Александр Леонтьев Глазов ёросысь Кичпи гуртын. Кырӟанэн школаын дышетскыкуз ик эшъяськиз. Соин тямысэтӥ классэ быдэстыкуз крезьгуръя дышетӥсез Валентина Ушакова дэмла солы Ижкарысь культпросветучилищее мыныны. Озьы 15 аресъем пияш оркестровой отделение пыре. Дышетскон висказ армие ветлэ. Училищезэ йылпумъяса, ужан интыяське «Италмас» ансамбле. Но куд-ог мугъёсъя бертоно луэ вордскем Кечпи гуртаз. Татын клубын ужа туннэ нуналозь чеберлыко кивалтӥсь луыса. Глаз ёросын Саша Леонтьевтэк одӥг ужрад но уг ортчы. Солэн лулы сюлмыз учкисьёслы вылак усьтэмын. Семьяяз но Александр яратоно кузпал но атай. Кышноеныз будэто куинь нылъёсты. Соос зэмос кивалтӥсьёс. Юртто гуртын но, клубын но, шуэ Саша. Семьяед понна сюлмаськон, адямиез гажан, эшъёсты дунъян, уждэ вань сюлэмдэ поныса лэсьтон — таӵе улон кабъёсыз Александр Леонтьевлэн. Сыӵе луыны дышетэ со нылъёссэ но. Бабин зэм, таӵе вакчи возьматонын ваньзэ вераса уд вутты. Соин ик ми синмысь синме вераськон вылысь студиямы ӧтимы Александр Леонтьевез. Ӟечбуресь, Александр. Ӟечбур, Саша. Нырысь ик праздникен озьыен ӟечкыласьком тӥледыз, ну, улонын нылкышноосты пӧлын вормонъёсын. Трос-а со вормонъёсты, нылкышноосты, нылъёсты данъясько-а тӥледын? Мар понна? Ну, пичиез арлы быдэ гожтэ ачиз конверт, рисовать-тэ. Ну, мон верасько, кытын тон, ми атай ум вераське, аи, муми, папа, мама. Юало, кытын службадэ ортчытӥз, мон верасько. Синбы ляб сэрен ВДВ басьты вал но, синбы ляб сэрен вообще уг басьты вал ни армие. И мон ачим куриськи, малы ке шуоно, куинетӥ курсысен, мар ке, ӵош дышетскем эшъёсы армие кошкыны кутскизы, мон но мар ке тоже армие мынэме потӥз. Учительёслы верай, культпросветучилищеын дышетски соку мон. Дышетскеме, мар ке, аналскеме но потэ ни вал. Да, дышетӥсе вераз, мон армие ветло, собере малпаськод. Вот, военкоматэ мынӥ но, полковник Голосеев индустриальный вал, военкоматын. Ойдо, ма шуо. Всё, медкомиссия ортчи, соло ни вал голубые береты, ВДВ, всё, сейчас паймоно ма. ВДВ. Мар пе тан, ВДВ. Окулист доры потӥсько но, и вообще в армию нельзя, шуо ни. Ты, соос шуо, мар пе тон слепой-а, мар-а, озьы ик шуизы. Мон бырын вераны уг быгатӥськы. Обратно мон полковник Голосеев доры мынӥ, озьы-озьы, мыным армие мыноно срочно. Ну, мар, милям только стройбат, стройбат так стройбат, мон номырзэ но уг валаськы. Всё, Саратове келязы. Мон пӧй ас поннам тоже синтэм да, кустэм да, всякой сыӵе служить тоже. Табере чувашъёс, башкиръёс, ми оло 50-а мар-а мынӥм Саратове. Табере КПП-тӥ ортчиськом но, гауфвахта как раз отын. Духи вешайте, всё, балкат но быриз, та быдӟа эшсыло. Ма, со, всё, мар ке янгышез вань, стройбат шуо вал. Кин ке юотскиз, ВДВ келяло вал, допустим, юотскиз-а, мар-а, всё, стройбат, ну, мар ке шуо вал, разжалование. Янгыше учкыт. Бен, янгыше, собере учкисько но, ой-ой, кыӵеез но тани вал. А как раз ещё ведь мон советский, совето вакытэ шедьтӥ ни, 91-тӥ, вот, 90, как раз первый призыв полтора года. Ну, мон уг жаляськы, малы ке шуоно, кино но возьматылӥзы милям родвойск. Жаляно верано, что упразднить каризы стройбатэз. Малы ке шуоно, сюрес но туннэ луысал, ведь быдэс Ижевске стройбат, быдэс городъёсты, бен, и старшинамы вералляз, ну, присягаен возьы ик мон автомат. И больше ӧй адӟы. Вот, старшина весь вера вал, данъяськи шуса, тӥ мирные войска, королевские войска шуо вал на. Малы ке шуоно, со вералляз, одӥг лопататэк, без лопаты стройбата одӥг ракета но ӧй ӝутскысал инме. Малы ке шахтаос, быдэс Магниткаос, Байконур, всё милям родвойск каремын. И вот. Собере со отын ортчем марымед гуртад но сыре. Ма, кызьы, конечно, корка, корка, корка. Со дышемъёс ведь отын армиын. Бен, со туж юрттӥз, малы ке шуоно, ми семьяен корка пуктӥм. Чыры-пырез ужез вань на, конечно, но пиналъёсы чаксы кирпич нуллӥзы. Татьяна. Пиналъёсты, со нылъёсты. Нылъёс, ваньзы, всё, отын, всё, стройбатэз ортчыса, гуртад стройбат лэсьтӥды. Мон Юлтош те, нылъёслэсь женский батальон. Юлтош, конечно, кулэ, подсобный работник, но мон огнам быгато пуктыны. От фундамента до конца, малы ке шуоно, мозаика но дышетӥзы карыны, штукатурить-тыны но, плитка но поныны, кирпич но. Ваньмыз стройбат, о ведь. Всё, бен, бен, бен. Али озьы верась, озьы со вера стройбат сярысь, ваньмызлэн стройбатэ мынэмзы потоз. Ӧвӧл ни. Вот ӧвӧл ни. Вот туж жаль, интернетын но мон учкисько, Саратовын упразднить каризы но, даже памятник пуктэмын. Войну, стройбат, ну, стройбат со в простонародье. Военный строитель, инженерные войска. Инженерные войска, малы ке мон клубын ужасько ке бере, вот мон сое точно тодӥсько, что проводы в армию, встречанки, сюан со дело государственной важности. Малы ке шуоно, армие келяно, армиысь пумитано, сюан шудоно, пиналъёс ке ӧз вордске, армие но вӧлдыкин. Кинлы мыныны луоз. Туннэ ми куное ӧтим вал тонэ, ну, нырысь ик куинь нылъёслэн атайзы но кузпал сямен. Вот, сяська пӧлын улӥсь воргоронэз сямен табере. 8-тӥ март секыт праздник-а тон понна? Ма со секыт луоз, ӧвӧл со. Йырез тӥяно дыр, кузьымъёс утчано дыр. Соослэн куинь йырзы, куинь кузя. Ой, ньыль кузя. И котькудзэ ачиз сямен лыдъятыны быгатоно, а? Сяськатэк, конечно, нокин но уг кыль, анаелы но торт, куке но зарни но кузьмалляй вал, ну. Кышноелы, кузпалэлы. Табере забор кырыш. Кырӟанэд вань ук сыӵе. Ну, кырӟан, мон ведь, шуисько ук, вань кырӟанъёсме, мынам со хобби. Мон ӧвӧл профессиональный, этот, кызьы шуоно, кырӟась, композитор. Вань кырӟанъёсме мон сӥзисько семьяелы, кузпалэлы, кышноелы, шуод. Вот. Пичи нылъёсы мыным туж, туж ӟеч. Юртто? Юртто, чистота, порядок, шуод, гуртын корка но пуктыны, всё, марым каризы. Кирпич нуллӥзы. Пу ке, пу, газ ке ӧй вал гуртын, пу но пӧльылыкум, пу но, ну, ӧвӧл проблема нылъёсын. Ага. Ну, мон табере уг но тодӥськы, пие ке луысал. Ну, мон одно ик пыӵатысал, конечно. Ведь проблема отцов и детей со кылемын, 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 ну, бен. Кызьы милем анае, папае, мамае кызьы воспитать каремын, со куддыръя уг но, кызьы шуод, уг ни ужа. Малы ке шуоно, туннэ интернет но мар но вань. Но пыӵатӥсько, кызьы со вот, мон берыктыны тырши, тырши честь, совесть, достоинство. Вот со туннэ уг но, мар ке сое туж шер кылӥське ни, вот сое мон пыӵатӥсько, особенно нылъёс. Кызьы? Верасько но куддыръя, вераськисько но, вот мынам Татьяна, бадӟымез, Ксения, Ульяна, Таня, слава богу, Ижевскын ужа ни, фельдшер, тоже военнообязанная. Ксюшае 15 аресъем, филолог луэмез потэ, Ульянае мон артист луо шуэ но. Кин ке но папаезлэн но сюресэзъя мыныны кулэ. Ну, мынам кузпалэлэн но гармонистъёсыз но, семьяез гармонист но, кырӟасьёс но, сестраез тӥни Малопургаын баянист, тоже кырӟась, учитель. Куинь нылъёслэн атайзы луыны капчи-а? Куинь. Вот отын, мон шуисько, мынам куддыръя. Сюлмаськонэз-а тросгес, шумпотонэз-а тросгес? Сюлмаськытӥз, конечно, мынам бадӟым нылы. Сюлмаськытӥз туж зол. Сямо? А малы? Мынам туж шумпотӥсько, мынам нылъёсы пумит быгато вераны шуыса. Пумит. Ас кылзы вань. Попробуй милям атайлы пумит мар ке вера вал. А туннэ мон даже сётӥсько, соос мон кылзӥсько, соос быгато пумит вераны. Мон ведь тоже кема дыши пумит вераны. Нет. Мон туж яратӥсько профессиме, туннэ мынам трос малпанъёсы, мон быгатӥсько вераны. Мон историк но, военный но, археолог но, кин но улэме уг поты вал. Туннэ мон быгатӥсько сцена вылын аслэсьтым малпанъёсме вераны. Вот, туж кельше, ку соос быгато вераны пумит, аслэсьтыз мылкыдъёссэ вераны. Ас малпанзэ. Малпанъёссэ вераны, бен, вот, ну, гижыоссэ соос буяло ни пинал дырысен, мон номыре но уг вераськы, нылъёс ук соос, нылъёс, мар карод. Бадӟымезлэн пельёсыз пыртчамын ни, таос ачим верасько ни, бен, пыртчало ни. Соослы кулэ ӧвӧл со, кулэ ӧвӧл. Со понна кӧня нылкышноос котыртӥд ветло ведь. А? Одӥгез, тани, мар кузьмало. А эшшо вот чебер луон ласянь эшшо кыӵе ке но, нылъёсы мынам чебересь, чебересь. Проблема, конечно, что со удмуртлыксэс вунэто ни, удмурт сямен вераськемзы уг ни поты, хотя милям деревняме Удмуртские Ключи. Мон ачим вой Русские Ключи гожто ни марыме. Ӟучомемын гурт. Ӟучомемын гурт, бен, вераськемзы уг поты, пинал, ну, дышето мынам пиналъёс, анай-атайёс но ачизэс уг кыл шуо ни, ну, сыӵе но проблема, сыӵе бен. Глазов ёросын со туж шӧдӥське кадь, та шӧдӥське кадь но. Сюлмаськон вань. Бен куддыръя зар-зар бӧрдэм потэ но, Кузебай Герд жаль потэ. Сыӵе йырзэ ыштӥз, бӧрдӥз, калык быдтӥзы. Мар понна? Сыӵе тырше вал бен. Мар понна, ведь со, ну, конечно, сое трос уг верало. А кыӵе солэн вӧсь вал со. Кытын шаез но, кытын ум тодӥське. Кытчы йыбырскыны ум тодӥське. Ну, мон шуисько, мон чыжы-выжыосме не предаю. Мон мар быгатӥсько, лэсьтӥсько. Вот. Тынад сыӵе сямыд вань, Саша, тон котькыӵе, шуом, ну, ужпумез-а, мар-а, туж матэ сюлэмад басьтӥськод ведь. Бен, Герд сярысь но тани тынад кырӟанэд вань. Вань. Конвой. Со понна тон вот, Конвой, ну, улысь-сюлмысь ик тон со сярысь. Куддыръя мон ведь ӵем кылзӥсько радиостэс, куддыръя дэмланэ но мар ке вань, жингыртӥсько, тӥ кылзӥськоды, адӟисько, тӥ монэ кылзӥськоды. Коньку шумпотӥсько, бен. Жингыртэ ке Саша, солэн мар ке но веранэз вань, интыяз. Бен, но ведь со ведь всё равно воспитание мынам. Атае пыӵатӥз сое. Со ведь вералляз, Батуми ку служить кариз, Батуми. Со, мон тодӥсько, Полат бюльбюль оглоез шуылӥз: «По горным дорогам, по горным дорогам веду я машину свою», кырӟалляз. Со частяз лыктылӥз, концерт сётъяз, собере тодылӥз Муслим Магомаевез, вераськылӥз соосын. «О, море, море», как кырӟа, уф. Сразу марым пузырске вал, со быгатэ вал со мелизм возьматыны, бен, потому что мон даже кылбур ӟуч сямен: «Отец мой полюбил Кавказ, когда служил в Батуми». Со мадиське вал, кыӵе солэн культуразы. Со вера вал, кызьы шуо, со своим уставом не лезь в чужой огород, бен-а. Со тодэ вал, что люкталозы, секталозы. Кырыж мар учкиз ке, вандозы. Уж шуиз. Серекъяса, конечно. Ну, сямъёссэс валаз. Бен, и собере мон тоже, вот, туж яратӥсько «Девятая волна», вот, этот, тодӥсько, Кавказ эктонъёс, кызьы соос экто, мынам сюлмы ик пузырске. Тӥни кытысь Кавказ мылкыдъёс, может, крезьгуръёс, кырӟанъёсад. Шӧдӥсько. Мурат Тхагалеговен мон вераськи, со концертэн лыктылыкуз, мынам берыктэмын вал ни удмурт кылэ кык кырӟанэз, «Казанова» и «Тон понна калым». Очереден сылӥ, селфи лэсьтыны, верай мон, как посмотришь, ӟуч сямен, кызьы, вот, берыктӥ, без проблем, пой, шуиз. Без проблем. Вот. Собере тӥни «Есть красивая одна девушка на земле» берыктӥ удмурт кылэ. Соиз вот кылэм ӧвӧл. Мон келяй вал, мон, одна девушка, карса. Ваньмыз со нылаш, туж чебер нылаш шаерын, со лякыт сыӵе, со визьмо сыӵе вордэмын. Вань дунне тыныд, сюлэмдэ тыныд мон сёто. Дыр ӧз вуы на, дыр, но вуоз со дыр, мон витё. Вот сыӵе берыктӥ. Ну, вот. Аслад но кырӟанъёсыд вордӥсько дыр ук. Ну, удмурт, туннэ, чылкак удмуртъёсыз но. Туннэ вань одӥг кырӟан коньдон келяй ни радие, но малы ке шуоно, бен, со мынам, мон егит ӧвӧл ни. Мон уже мукет сямен учкисько ни улонэ. Мукет сямен учкисько ни, кызьы атай вералляз. Каль гинэ йырвизе лыктэ ук, атайлы но мынам вань кырӟанэ. Далай ӧвӧл ни атае, кошкиз со пал со дуннее. Туж зол висиз, оло, чидаз, мыным весь со вералляз. Чида, пие, чида. Вуттэ кирыстэ тон пумозяз. Чида, пие, чида. Ярат улонэз, кыӵе со вань. Вот шуса. Чидано, ну, весь чидаса тоже, ну. Но тынад кырӟанъёсыд кызьы ке но вот со шуг-секытъёс серем пыр. Серем пыр, бен, а кызьы мукет сямен. Куддыръя зар-зар но бӧрдӥсько мон, ну, кин со адӟоз, ну, улон сыӵе, вань сыӵе кырӟанэ, улонмы милям. Гор-гор ке гор-гор, зар-зар ке зар. Ну, вань сыӵе улонын. Шумпотон но куректон, яратон но люкиськон, ваче ки соос мыно, улыны кулэ одно. Улон-вылон сярысь кырӟандэ кылам потэ ни, Саша. И собере марым. Гитара сылэ татын. Да, ӟечкылан кылъёс вераны кулэ дыр туннэ. Турынэз турнано сяськаякуз, турынэз турнано сяськаякуз, турынэз турнано сяськаякуз, кӧё-вӧё дыръяз. Пиньё-пиньё липетэ, липетэ, кырыж-мерыж заборе, заборе, бакчаям пушнер будэ, Ой, будэ, можгедын дренчи гинэ. Дренчи, мон зарникез шедьтысал, тыныд остров кузьмасал. Ижкарын тыныд корка куинь этажъем пуктысал. Зундэсъёс, пилигуос, платьяос но шубаос. Самой-самой чеберзэ, самой-самой дунозэ. Но пиньё-пиньё липетэ, липетэ, кырыж-мерыж заборе, заборе, бакчаям пушнер будэ. Ой, будэ, можгедын дренчи гинэ. Дренчи, мон зарникез шедьтысал, тыныд остров кузьмасал. Ижкарын тыныд корка куинь этажъем пуктысал. Зундэсъёс, пилигуос, платьяос но шубаос. Самой-самой чеберзэ, самой-самой дунозэ. Чупало, ӟыгыръяло, йӧ вылам тонэ нулло. Лада Веста кузьмало, улыт озьым ярато. Байкалэ но Алтае, Кырыме но Сочие, ми ӵошен отчы ширтом, улонмылы шумпотом. Липетме мон тупато, заборме мон веськыто, бакчаме мон гырыто, можгедам пудо вордо. Шуг-леке шедьылӥ, кыт сюманэз тодылӥ, киосме но лэзьылӥ, нош кужмо кариськылӥ. Мар кулэ адямилы, шуд кулэ адямилы, мар кулэ адямилы, яратон кулэ солы, яратон кулэ солы, яратон кулэ солы. Вераме потэ, ваньзэ лэсьтоно дырыз дыръя. Вот сыӵе кырӟан. Тодыны гинэ кылиз на, ку со дыр. Тау, Саша, таӵе сюлмо лымет понна, сюлмо кырӟанъёсыд понна. Туж бадӟым тау. Нылъёсыдлы тазалык, шулдыр улон. И та кырӟанысьтыд малпанъёсыд семьяедлы мед берыктӥськозы ӟечен. И зэмзэ но, сӥзем потэ, ӵемгес таӵе мед луозы пумиськонъёс кырӟанъёсын, сюлмысь вераськонъёсын. Ӵемгес вуылы Ижкаре. Кемалась ӧй ни вал Ижевскын, Ижкарын, тау чортэмдылы.